Үтүө күн буолуохтун эһиги аһаҕастык биэrini көрөҕүт. Бүгүн студиябытыгар республикатааҕы психологическай киин муниципальнай тэриллиилэри кытта үлэҕэ дириэктэри солбуйааччы Анатолий Кузьмин кытта кэпсэтэбит. Анатолий, үтүө күн. Үтүө күннэн. Дьэ, оттон быйыл психологическай киин тэриллибит отто 25 сыла бу кэм устатыттан араас элбэх көмө бөҕө оҥоһуллан кэллэҕэ диэбит да. Оннук. Онуттан кэнники кэмҥэ кэҥээн иһэр. Онтон о билигин дьэ дьон психолог көмөтүн өйдөөн эрэр дуо? Бастаан биллэн турар үлэлииргитин хаҕалыгытыгар туох буоллаҕай да дьон толлор даҕаны психологтан бу кимий диэн элбэх ыйытыы баар буолуохтаах онуттан психиатры кытта эмиэ араарбат түгэн эмиэ баар баа буоллаҕа Оннук баа буоллаҕа Биһи центрбыт тэриллибититтэн быйыл 25 сылбыт. Бу айын июнь ыйга 25 сыланнара түөр тэриллибитэ. Кини тэрийээччи Туприна Октябрина Ксенофонтовна. Билигин биһи центрбытыгар эмиэ директор холбуйааччытын үлэлии сылдьар. Конечно, билигин бириэмэ олоруйа турар. Этэргэ дылы бу пандемияны аастыбыт. Билигин бу байыаннай дьайыы кэлэн турар. Ону кытары дьон запроһа ону кытары уларыйа турар. Бириэмэ тэтимин кытта уларыйа турар. Урут, конечно, билигин даҕаны дьоннор иһин биир буккуйар дьон баар. Психолог, психиатр биирдэр диэн. Этэргэ дылы манна мин доҕотторум баччааҥҥа диэри хааҕа докумуоҥҥа разрешение эн нөҥүө дуо игин диэн ыйыталаһар дьоннор бааллар. Конечно, киһи күлэр. Баччааҥҥа диэри даже мин доҕотторум хорох атастарым билбэттэр диэн. Оннуттан биһи сүрүн туохтары көрсөхпүн барабын отделлары. Биһиэхэ оттон диагностика коррекционный отдел диэн ол кини буоллаҕына нэһилиэнньэни нэһилиэнньэ запроһун кытары барытын үлэлиир. То есть ким эрэ бу ыарахан түгэҥҥэ түбэстэ, эриттэрэн, уруйтаран, специалистка уһуруттаран консультацияланар. Ону кытары биһиэхэ туох мобильно-кризисная служба кини буоллаҕына жестокое обращение түбэспит оҕолору кытта үлэлиир. То есть ити эмоциональнай, физическай, баттабылы көрсөр оннук. Оҕолор оҕолор эрэ дуу эбэтэр дьиэ кэргэҥҥэ холобур хайа эрэ өттө эмиэ буолуон сөп. СУСКа, то есть Следственное управление Следственного комитета кини дьыала тэрийэр, ол дьыала тэрийдэхтэринэ биһи специалистарбыт үлэлэллэр. То есть оҕону кытары эрэ буолбакка, төрөппүттэрин кытары эмиэ. Мин 16 сыллаахха ол отделга үлэлии киирбитим, идэбинэн бастакыбын. Онно киирэн баран мин бэйэм уоппуттан кэпсиэм сөп. Онно киирбиппэр арай төрөппүттэр бу оҕо күүһүлэммитин билэн тураннар, кимҥэ да кэпсээбэттэр, эбэтэр ол сожителлэрэ күүһүлээбит да буоллаҕына кистииллэр. Түгээтих дэриэбинэ да буоллун, Дьокуускай куорат да буоллун, инник тугу кэтээн көрөн баран сойбутум аай, тоҕо иннигий диэн. Оҕо охсуу оҕотун ылар буоллаҕа да. Ылар бөҕө буоллаҕа дии. Инни сүрдээх дьиибэргээбитим. Оттон токуйдаан көрбүтүм ити тоҕуһун сыллар кэннилэриттэн инник дьайыы элбээбит быһыылаах дии санаабытым. Ото уонна били дьон сэргэ сирэй-харах анньыа, куһаҕан харахтарынан көрүөхтэрэ инниэн били дьон санааттан тутуллар дьон элбэх буолаай. Элбэх баай буоллаа дьэ. Биһи бу хахалар менталитеппыт тыгар да баар дии. Элбэҕи кэпсээбэппит, эр дьоннор элбэҕи хаҥарбаттар. Тугу эрэ постыднай, кыбыстыы, биһини дьэ бу дьиэ кэргэммитин түһэриэхтэрэ, ким эрэ аатын түһэн биэриэхпит диэн инник эмиэ баар. Түтэргылы биһи билин дьон иһин биир бэйэтин хайыннарыахтаах. Киһи хайдыбат буоллаҕына, өйүн-санаатын хайыннарбат буоллаҕына, иһин биир оннук туругунан, оннук тэтиминэн иһин биир бара туруо. Оттон оннукка түбэспит оҕоҕо хайдах бастаан тохтон аҕалыыр психолог киниэхэ кини баҕар кими да көрүөн баҕарбат буолуон сөп да оннук буолар буоллаҕай кимниин да кэпсэтиэн баҕарбат бэйэтигэр хабынан кэбиһэр бэйэтин этэргэ дылы кимиэхэ арыллыан баҕарбат буолаай Ити инник дьыала тэриллиитигэр, например, суускаалар билигин следственнай мероприятие ыҥыраллар. То есть оҕону 10 аҕыһыгар 10 аҕыһа суох буоллаҕына без сопровождения психолога кинилэр допростуохтаахтар. Онно кытары биһи специалистарбыт тиийэн олороллор. Следователь, например, үлэлэһэр. Какие-то некорректные вопросы баар буоллахтарына, например, инни тохтоту, тохтотон биһиэн сөп. Онон эмиэ туохтардаах хас эрэ чаастан ордук допроска олоруохтаах оҕо диэн ылайар эмоционально даҕаны, психически даҕаны. Ол кэнниттэн уже согласие законного представителя үлэлээбит. Арыт ардыгар сорох төрөппүттэр аккаастанан биһэллэр. Ону закон есть закон, оттон ол утары төрөппүт согласие того киһи хайдах төлөлөспөт буоллаа дии. Анник дьыалалар эмиэ бааллар, которые вот в связи с отказом законных представителей хабыллыбыт диэн. Межвед комиссия буолар, онно кыдыын үлэһиттэрэ чэ ыҥырыллаллар, онно буоллаҕына ол дьыаланы көрөллөр. Психолог, то есть уонна социальный педагог ол дьыалаҕа баар буолар, хайаан да. Онно кинилэр ол оҕону кытта ИПР, индивидуальный план реабилитации хуруйаннар үлэлэһэллэр. Оройуоҥҥа эн оҕо баар буоллаҕына уже оскуола психологтарыгар таххан, район психологтарын подключайдаан уже оннук үлэ барар. То есть на расстоянии эмиэ үлэ ыытыллар, тохтол олоһох. От года до трех, до четырех лет даже в сопровождении дьыллар ити дьылалар. Өр кэмҥэ бу чөлүгэр түһэр диэбит өй санаата бөҕөргүөр диэри. Оннуттан 10 аҕаһын туоллаҕыныттан уже ити оҕону кытта үлэ тохтуур. Оннуттан ол оҕо бэйэтэ баҕаран туран уже консультация оҥортаран бэйэтэ кэлин сөп буолар. Ээ, көмө бар дии. Бар. Уонна өссө ханнык хайысхалар баалларый? Оннуттан биһиэхэ эмиэ телефон доверия бар, круглосуточный. Онно буоллаҕына хахылыы, нууччалыы биһи психологтарбыт кэпсэтэллэр. Любой бириэмэҕэ эрийэн кэпсэтиэххэ сөп. То есть сүбэ-ама оперативно түргэнник. Оттон онно холобур сүрүннээн туох кыһалҕаҕа түбэспит дьон эрийэрий холобур? Уонна сүрүннээн холобур дьахтар дуу, эр киһи дуу сүрүннээн дьахталлар арый элбэхтик эрийэр буолуохтаахтар да? Оттон биһи кэтээн көрүүбүтүгэр вообще нэһилиэнньэттэн запрос, консультация оһоруттары эр дьоҥҥо үрдээн иһэр эр киһи. Бу кэлин үрдээн иһэр. Кэлин үрдээн иһэр. Основном эти туохтар дьиэ кэргэн отношенията уонна детско-родительские, то есть воспитание ребенка да буоллун, то есть эр дьоннор уже хайаан эрэллэр. Кырдьык оҕобун аһары мөҕөбүн дуу, тугу эрэ сыыһа гынабын дуу, бу кэргэммин кытта сыһыаммыт хайдах эрэ буолан эрэр диэн толкуйдара кругозор этэргэ кэҥээн иһэн буллаа дии. Эр дьон өттүттэн тахсар буолбут дии. Тахсар. Бастаан оттон дьахтар өттө сүрүннээн долгуйар буолуохтаах да? Ата айылҕаттан иһин биир чүөчэ киһи туох гиперопека диэн баар дии сорох төрөппүттэргэ. То есть оҕону по природе чүөчэ иһин биир чүөчэ киһинник буоллаа дии. Ылар онно оҕотун маннык бүөбэйдээн аһары хум-хам за него барытын быһаарыыны ылар игин диэн улаатан да баран иһин биир по привычке да буоллар дуу чүөчэлэр иһин биир оннук гынан ылаллар. Улааталлар эр киһитин кэргэнин хайыыр за него решает. Ийэ анала оннук курдук да. Ону эр киһи иһин биир утарсар буоллаа дии. Ама даҕаны көр чүөчэ кыыс оҕо уонна уол оҕо биир семьяҕа улааталлар. Биир же условие. Но кини иһин биир атыннык ылынар чүөчэ киһитээҕэр. Ол иһин оннукка иһин биир эр киһи утарсар, ол иһин инник конфликттар эмиэ таххаллар. Онуттан иһин биир элбэх киһи өйдүүр, билэр буолуохтаах, но ону проговаривать даҕат. Биһиэхэ хахаларга инник баар дии. Элбэҕи хаҥарбаххын. По делу. Күн күнүн хайдах ааста маннык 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 оччо маннык гыныаххын наада диэн. Оо ис ис турук эн тугу чувствуйдугун, токуйдугун, баҕа санаа этинэр буолуохха наада. Холобура эн ханнык түбэлтэмит кэпсээн абаһарыаххын сөп дуу? Түбэлтэ диэн буолуо да. Дьиэ кэргэҥҥэ оттон сүрүннээн били туох ханнык түгэҥҥэ бу психологка наадыйар буолар эбит. Биллэн турар, оттон бэйэ-бэйэҕэ сыһыан мөлтүүрүттэн иин буолар да? Оннук эрэ буотах. Киһи бэйэтиттэн ыйытар, онно ол ыйытыыга хоруйдууну сатаан булбатаҕына кини уже обращайся гынан эп. Ол именно туора конфликт эрэ буолбакка, именно личное развитие, хайдыы, билии, көрүү бэйэм туһунан бу, например, үлэҕэ тугум эрэ табыллыбат, тоҕо табыллыбатый диэн. Дьиҥэ по природе бу кэргэнин поддержка буолар была. Например, у мужа идет карьерный рост. Но эти кэргэнэ буоллаҕына оҕолору көрө олорор. Ылайар, элэйэр, онно этэр бу биһик кэрдуутугар эн либо работу, либо меня выбери диэн курдук этэр. Семья либо работа. Ону эр киһи хайыырый? Токуйдуур, ыһыллар, үлэтигэр мөттөөн барар. Оннутун этэргэ дылы карьерата тохтоон да хаалан сөп. Давление үскүдэ. Этэргэ дылы инньэ өйдөһүү баар буолуон наада. То есть өй-санаа ситиитэ. То есть ол бэйэ-бэйэлэрин өйдөһөн, билэн, толкуйдаан этэргэ дылы быть умным. Акаарылар диэбэппин. Именно толкуйун толкуйгун кэҥэтэн иһиэххин наада. Элбэхтэ ыйытан, оччоҕуна иһин биир эппиэт баар. Хас да өрүтүттэн көрүөххэ наада диэбит курдук да. Наар биири хайаабакка холобур ол кэргэниҥ ылайар элээр, наар дьиэҕэ олорор буоллаҕына ханна эрэ сырытыннаран диэбит курдук да. Именно эр киһиэхэ туох наада? Да любой киһиэхэ личное пространство диэн баар дии, личное время. Ол иһин өрөбүллэргэ, например, оҕо кэргэн ону кинилэр именно киирэн хаалбакка, например, эр киһи үлэлиир 5 сутка, чүчүчэ да киһи буоллун. Үлэлиир уонна семьятыгар өрөбүлгэ охтор. Дьэ бу неделя устата успейдаабатах онукатын оннук кэлэн компенсируйдуу сатыыр. Ну бэйэтэ ылайар. Онукатыгар иһин биир киһи бэйэтэ дьарыктанар, туора дьарыктаах, хоббилаах, туу бэйэтигэр бириэмэлээх буолуохтаах. Именно иногда можно кэлэн баран человеку нужно помолчать. Минут 15-30, да? Һоох, кэллин, оҕолоргор түс, үлэлээ, хамнаа, көмөлөс, астас-тас, хайа. Конечно, киһи хайай буолаа дьон. Оҕолорбут хайда ураты оһоҕос буолан хааллар дии. Холобур, биһиэхэ үөскээбит дьон холобур, наар таһырдьа оонньуур, оҕолору кытта алтыһар буоллаххына, билигин бэйэтигэр бүгэн хаалбыт бу биллэн турартан технология үйэтэ ыллаабыт да, ол иһин компьютерга олорор, телефоҥҥа олороллор, улаханнык наайбаттар, кэпсэтэ сатаабаттар. Ол кыһалҕа билигин элбэхтик турар буолуохтаах. Батта эһиэхэ. Тун оннун эһиэхэ оннук кэлэр да дьон баар буолуохтаахтар. Бу оҕобутун кытта кыайан кэпсэппэппит, уопсай тылы булбаппыт диэн батта. Тэнниктэр һин биир ахсааннаахтар буллаҕа дии бааллар һин биир актуальный һин биир Син биир ытык хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ ценности диэн баар буолуохтаах. Быраабыла курдук. То есть биһи аһыы олорон телефон көрбөппүт, аһыы олорон эбэтэр биир дьарыктаах буолуохтаахтар. Ол именно телефоҥҥа олор диэн олорума диэн буолбакка именно кинини дьарык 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 курдук этэргэ бириэмэ хас биирдии туох бириэмэлээх буолуохтаах. Биир уделить внимание кэпсэтэн, айылҕаҕа таххан, иһин биир сүүрэн-көтөн, эн бэйэҥ примергынан көрдөрөн буолаа дии. Ол оҕо не буолбутугар оҕо бэйэтэ буруйдаах эбэтэр кини ол сверстниктара диэн буолбатах. Иһин биир ол төрөппүттэн элбэх тутулуктаах. Эн хайдах кинини киниэхэ подаешь, киниэхэ примеры Оччоҕуна биирдэ эн своим бэйэн туххунан көрдөрөөн буолар. Эн билигин төрөппүттэр эмиэ телефоннарыгар олороллор. Это не секрет. Үлэлээн бүттүм. Оо, папа үлэлии олорор. Эбэтэр хайыыра сылдьар диэн. Ол иһин оҕолор эмиэ маннык. Билигин икки саастаах кыстаахпын. Кыһым маннык телефон оҥостор бэйэтэ. Потому что мин эмиэ психолог киһи быһыытынан биир туох була Иде биһи боростуой дьоммут буоллаа дии. Мин биир мин эмиэ үлэбэр үлэбинэн хоруйсабын, кэпсэтэбин, аны кыһым эмиэ уже билигин маннык гынар например. Уже телефону тутуон баҕарар. Үтүктэр дии. А так телефоҥҥа олорор биир икки астаахтар олороллор быалаахыт оҕолор. Антон ити больше төрөппүттэн Хылайар ыйым буллаҕына төрөппүт ытахайыры. Аны мэһэйдээмэ, мэ, онно тиийэн олор, мин спокойно бу дьыаланы оҥоруом диэн. Телефону туттара иһэр дии. Ол оннугар оҕону эмиэ кэл көмөлөс, сыыһа-халты да буоллун иһин биир көмөлөһөр диэҕэ. Ол оннугар мин 5 саастаах уолум телефоҥҥа улаханнык наадыйбат. Мин кинини кытта ийэтэ ас астыы сатыыр, мин буоллаҕына по делам илдьэ сатыыбын, кэпсэтиннэрэбин, дьону кытта алтыһа үөрэтэ сатыыбын билигин например. Биир социализация биир атын тугу буолла дии оруола. Аны маннык оҕолор бу ити технология астан хаалбыт оҕолор суицидка наһаа туохтар диэн кырдьык дуу, умею дуу суицид өттүгэр ылларымтыа оҕустар. Бу дьон нууччалыы эттэххэ влияниетыгар бытта дьон сабыдыалыгар киирэн хаалаллар. Оннук-оннук оонньуулар бааллар, туохтар араас ити сымыйа бээкэ приложениелар бааллар. Оннукка киирэн биэрэннэр эмиэ кэнники кэмҥэ бу муода курдук буолла да муода курдук бэйэлэрин тиинэр тиинэр түбэлтэлэрэ баар. Ити туохтан тахсарый психолог көрүүтүнэн? Билигин биһи центрбытыгар туох былырыын туох арыйбыппыт Центр информационной безопасности диэн. То есть кинилэр уже программанан көрөллөр. Бу оҕо, например, поисковикка хоруйар дии попытка суицида, либо террористическай да өттүгэр буоллун иһин биир ону барытын кэтээн көрө олороллор. Ол өттүнэн эмиэ үлэ бара турар. Онуттан итинник билин туох диэ бу анал байыаннай дьайыы билим мошенниктар бааллар, элбэх баайынньык пропаганда чего-то другого дии киһи билбэт өттө. Ити барыта иһин биир западный да диэххэ сөбө дуу, биир ким эрэ тэрийэр буоллаа дии. Оттон ол өттүн өттүн туспа үлэ бара турара буолуо. Онон оччоҕуна бу оҕону кытта үлэ эмиэ барар буоллаҕа дии оҕо өйө-санаатын кытта. Холобур, оҕом маннык хайдах эрэ олоххо тардыспат буолан хаалла игин диэн эриэххэ сөп буолаабыт да. Эриэххэ сөп, оҕону да кытта консультация көрүөххэ сөп. Но именно биһиэннэрэ детский психологтар диэн буотахтар. Именно тон төрөппүт согласие родителя оҕону кытта миэлэлэһэн подросток буоллаҕына көрөллөр буоллаҕа дии. Оҕо арыт ардыгар причина в простом буолааччы. Оҕо ийэ бэйэтин санаатын билэр, оҕо бэйэтэ эмиэ санаалаах буоллаҕа дии. Просто бэйэ-бэйэлэрин истибэт түгэннэрэ эмиэ бар. Онуттан биллэн турар чугас дьоҥҥун сүтэрдэххинэ эмиэ эриэн кэлиэххин сөп буоллаҕа дии да холобур күүстээх охсуу ыллаххына бытта чугас дьоҥҥун сүтэрэн ити анал байыаннай дьайыыга да буоллун уонна ол дьиэ кэргэттэригэр эмиэ көмөнү оҥороҕут дии анал байыаннай дьайыыга суох буолбут дуу эбэтэр араанньым буолбут дуу дьон ити киһи халлаат дьонугар эргитигэр аймахтарыгар Ити анал бадьыыннай дьайыыга сүүрбэккэ сыллаах үлэлээн хаалааппыт. Бу Ил Дархаммыт ыйааҕынан. Онно буоллаҕына биһи, то, конечно, биһи психология кризиснэй өттүгэр этэргэ ким да улаханнык бэлэмэ суох буоллаа дии маннык туох буолуо эрэ диэн толкуйдаабакка сырыттахтара дии. Онно буоллаҕына хаамыы боростуойтан бу улаханнык Октябрина Ксенофонтовна үлэлээн хаалаабыта. Бастакы төрөппүттэр игин кинилэргэ таххар буолбуттар. Оннуттан биһиэн биир опыт диэх курдук баар буоллаа дии. Этэргэ дылы биһиэн би кризисный клиеннэргэ үлэлэһэбит, психолого-спасательная служба диэн баар биһиэхэ. То есть ЧС буолар түгэнигэр баһаар да буоллун, паводок, ДТП, онно эмиэ биһи психологтарбыт үлэлэһэллэр. Онно иһин биир опыт баар буоламмыт биһи инник ыкса күүскэ үлэлэспиппит. Ити иһин биир үлэ шаг за, шаг за шагом иһин биир барар буоллаа дии. Аргаайдык да буоллар биһи иһин биир элбэх үлэни билигин ыыта сылдьабыт. Основной үлэбит биһи госпитальга Ростов-на-Дону үлэлии сылдьабыт. Бүгүн күннээххэ үһүйбүт охсус бригада психологов барда. Ол Ростов эрэ буолбакка ДФО-ну эмиэ Дальневосточный федеральный округ. Онно тиийэннэр госпитальга передовойтан кэлбит уолаттары биһи психологтарбыт көрсөллөр. Оннуттан уолаттар раненый киһи айаннаан иһэн ханна баран иһэрэ да биллибэт буоллаҕа дии. Онно бу бу хахалыы хаҥарар куолаһы истэн биир бастакы үлэ онно хааланар. Биһи бу волонтерскай да өттүнэн үлэлииллэр, психологическай да өттүнэн биир көрсөн быдан арыллаллар уолаттар на месте. Этэргэ оттон нууччалыы үчүгэйдик хаҥарбат уолаттар хахалыы бэйэлэрин тылларынан үөрэн-көтөн үчүгэй баайдык үлэлэһэллэр. Психологтар бааллар эбит. Именно бу онно дьэ токуйдулар бу психиатр буолтах, бу психолог. Просто киниэхэ арыллан кэпсиэххэ сөп диэн. Даже боростуой да теманан любой кыһалҕа туһунан кэпсээн. Онуттан онно улахан үлэ онно барар. Онно били манна куоракка туох группа поддержки жен, матерей баар биһиэхэ. Төрөппүттэр мустаннар бэйэлэрэ группа тэринэннэр, кэлэннэр үлэлэһэллэр. Ол именно психология эрэ буолбакка туох просто общение. Бэйэ-бэйэлэрин кыһалҕаларын сүбэ-ама бэрсэн, психолог эмиэ онно бэйэтэ эмиэ үлэлэһэр, кэпсэтэллэр. Туох билиин үчүгэй баадык туох ыһыахха бэлэмнэнэн туох оҥоро сылдьаллар этэ ааска көрбүтүм. Киэргэллэри. Киэргэллэри бэйэлэрин творческай өттүнэн да буоллун, арт-терапия да өттүнэн буоллун. Оннук эмиэ туһалыыр буолаа. Оннук үлэлииллэр. Ону кытары оттон биһи ол сүтүктээхтэр кыттар эмиэ үлэлэһэбит. Сопровождение при похоронах да баар. Онон үлэбит элбэх. Ити киһи араас булай холобур тот субуугар буолбакка бу күннээҕи дулуха холуур чугас киигин сүтэрдэххинэ киниэхэ хайдах көмө оҥороруй холобур бастатан туран кини ыһыллан хаалар була Үйэтин сааһын тоҕоро олорбут баҕар кэргэнэ да буолуобут да или балыс быраата ини-бии да буолуон сөп, балта да буолуон сөп. Оннуттан сүрдээх улахан охсуулар, онуттан бэйэтэ мунан-тэлэн хаалар, тугунан билбэт иһин түгэнигэр киирэн хаалар буолар. Оттон нууччалыы эттэххэ впечатлительный оҕус чугастык ылынар киһи эбит да. Онно хайдах көмө оҥоһулларый? Онно туох баар. Бииртэн консультация бириэмэтигэр да буоллар дебрифинг диэн баар сөп. Именно ол ким эрэ сүтэрбит буоллахтарына все члены семьи ыҥырыллаллар бу чугас. Уонна ол группаҕа стадии горя бэйэ-бэйэҕэ этинии Ити кэнниттэн дьоннор син биир арай ол киниэхэ этэллэр курдук, но аны таһаараллар буоллаҕа дии слух. Ол слух таһаардахтарына онно үчүгэй үлэ барар. Бэйэлэрэ ону осознавайдыыллар, оннуттан онно стадии горя барыта этэллэр. Бачча бириэмэ өр буолуон сөп, оннуттан онно иһин биир бэйэ-бэйэлэрин поддержкалаһаллар буоллаҕа дии чугас дьоннор. Вот үлэ үчүгэйдик барар. Аймахтарын иһин ыҥыран оччоҕуна оннук бары олорон кэпсэтэр. Чугас окружение. Тугу токкуйдуулларын да санааларыгар тохтууллар. Хайдах этэй, тугу этинэр этэй, туох баҕа санаалаах этэй диэн оннук. Онон үлэни хааччыйыыга эмиэ үлэлэһэрбит Холобур, саҥа үлэҕэ киирбит киһи дуу эбэтэр саҥа туора үлэҕэ киириэн баҕарар киһи дуу эмиэ оннукка эмиэ оттон занятость өттүгэр эмиэ үлэлэһэр эбиккит. Оннук хайдах холобур мин Үлэҕэ киирэбин уонна туох эрэ эмиэ кыһалҕа алларар былаанныыбыт да, баҕар коллективы кытта тапсыам уоҕа да, баҕар туох эрэ мэһэйдэри көрсүөм, онтон санаам түһүө, хайыа, онно оттон хайдах эмиэ көмөлөһүөххэ Это ыгылыйыы буоллаҕа дии. Киһи ыгылыйда даҕаны оттон бэйэтигэр тута сылдьарга эмиэ ыарахан. Ол иһин оттон араас запростарынан туох Биһи филиалларбыт, сүүрбэччэ филиаллаахпыт. Кинилэр буллаҕына ыпса межвед взаимодействие диэн баар дии. УФСИН-ны кытта буоллун, СУСКа, МЧС, оскуолалар, Минздрав, Минобр да буоллун. Биир запрос араас, биир учууталлар да бааллар буолуо, кэлэннэр иһин биир киһи барыта кыһалҕалаах буоллаа дии. Ону кытары үлэ барар, онно ол үлэни булбаппын, үлэни хайаабаппын төттүөр биир манна центром занятости эмиэ запросом таххааччылар. Биир онно буоллаҕына в основном үлэ со специалистами барыахтаах. Дьон хайдах тириэрдэр, дьон хайдах кэпсэр, онтон барыта эмиэ тутулуктаах буолла дии. Биир кыһалҕалаах дьоннор онно тиийэллэр. Ханна баҕар да буоллар тиийэллэр буолла дии. Кыһалҕалаах онно тиийэннэр ол хайдах көрсөллөр, бу село да өттүнэн буоллун, биһиэхэ кыһыырыахтара, хаһытыахтара диэн эмиэ куттаналлар. Ону ити өттүгэр эмиэ биһиги специалистары кытта үлэни ыытабыт.